Hello, I'm Atu Jamir and you're watching News Pulse on Hornbill TV. Now headlines. On September 20, the chief of the Nationalist Socialist Council of Nagalim, NSCN-IM, Thuingaleng Muivah, President Q Tuku and other senior leaders met with the state's new interlocutor, AK Mishra of the Intelligence Bureau at the police complex in Chumukedima, Dimapur. Nationalist Socialist Council of Nagaland K Chief Lieutenant General Retired Niki Sumi said that the centre has agreed on a few locations to establish permanent camps of NSCN-K led Niki Sumi group, but did not reveal the names of the places. Assam Chief Minister and BJP's Northeast strategist Himanta Biswa Sarma will travel to Nagaland as centre resumes dialogue with Naga political talk teams. The talks would continue under the 2015 framework agreement that was signed by the centre and Nationalist Socialist Council of Nagaland, NSCN-IM, for the paving way to the final solution. Pfizer COVID-19 vaccine is safe for children aged 5 to 11, confirms clinical trial results. The change can help increase the availability of vaccines in smaller, more rural areas and decrease the number of wasted doses. The chief of the Nationalist Socialist Council of Nagaland, K led Niki Sumi, informed Hornbill TV that their camp at Padumpukhuri in Dimapur is not a temporary camp but a ceasefire monitoring camp. He maintained that the centre has agreed on a few locations to establish permanent camps of the NSCN-K led Niki Sumi group, but did not reveal the names of the places. Other reliable sources have informed this channel that Pimla in Dhansiripar and Hizulho in Niuland have been identified as potential places for setting up camps. Let's have a look at the exclusive interview with my colleague Esther. Ini sob manu la ekta ekta boundary turf ekta ase. Apni khan la majo te bi Dimapur district te ekta friction ase na nai na apni khan la ini majo te? Kunba nabuise koile thakise kobo. Ama khan nimti to thaka nai. Kile koile to kunba faction to bishi bhag ama khan logo direct nohoi kena peoples logo ke ki ki misinterpret kuri kena ama khan ke blame dia bishi thake. Itu laga kunba bhabna to misunderstanding kobo la. Hoile bi ama khan nimti to itu laga misunderstanding kuri thakise koile to itia ki ki bi happen kuribo to. Hoile bi itu to nabuji kena ase bola enika bhabna kurise. Aro ekta to misunderstanding nishina manu dikhibole to ama khan pra bi kunba party te polai jai, kunba party pra bi ama khan logo ahi jai. Itu hoile manu to bishi biya pa nishina kotha kore, hoile bi ekta line te to pola manu hi, defect kura manu hi, tai hi kiya kiya khushi ase koile ahi kena KT bohe. KT bhal napai koile IM te bi jai jai, R te bi jai jai. Itu pra manu to misunderstanding kura ase koise. Itu to defect kura manu laga mistake ase. Aro ama khan bidor te to, mon te to kitia bi ek din to ekta table te ahibo lage, enika bhabna ase, itu itia tak to misunderstanding thaka nai. Sir, itu Padumpukhuri te temporary camp ase, aro itu residential area ase. So Dimapur te bi apni khan shift hobole sources la hisab ekta duita jaga janing na ase, Pimla, Hezulu, itu khan to confirm hoise na howa nai itu khan la? Itu laga to itia town te thaka to itu to hutai thakibo. Kile itu to ama khan ceasefire office ase de, itu to game nohoi. Itu to hutai ceasefire thaka aro solution napa tak to itu to office enika thakibo. Aro itia game to process te ase. Ceasefire chairman bi itia loike ama khan age Delhi jai itia tak to nami hua nai. Itu kitia ama khan ceasefire member khan ek bar visit kuribo. Itu location hi thik ase koile to ami bhabna ase ini pai jabo naki. Itu duita jaga Pimla, Hezulu. Itu ama khan mention to duita tinta ase. Hoile bi itia loike kiba expose nokura to kunba to itu bi politics khele to. Itu NOC nadibi na ki ki howa pra ama khan iman expose howa nai. Nohole NOC tu kunba kunba jaga pai kena thaki ase, etu hoi jabo la. Last question. Apni la bhabna de etu nutun, I mean, Naga Peace Accord sign kuribole itya hubo na nohubo? Etu laga tu hoi. Three entities opor te bi ase. Hoile bi ekta line te tu ami Government of India hi tai khan policy sai kena ji hoile bi jaldi solution tu anibo lage koile tu ami tu Government of India la policy opor te bhabina thakse. Tai khan political position opor te nohole tai khan political issue tai khan bi janise. Tai khan hi jani ase etu hisab te jaldi solve kurile bhal ase na olop prolong kurai bhal ase. Government of India janibo, nohole Government of India prai hosa ke mon dise koile to bishi lamba bi najabo. Aro tai khan neglect kurise koile ami ki kobo paribo? Okay, ekta question ahi ase. Pandemic mohan Nagaland 2 years jai ase etia, and three entities eku contribution to society pandemic time de eku peace lai na hoina contribution to public society help karne ena khan kurishe na kura nai NSCN-K, aro kurishe koile bi najane. We don't see ena help kura. Aro third wave bi ahibole pare. To etu khan bi ena oversee kuribole bi kina ase apni la group to? Ami tu dusra party nimite ami kobo na paribo. Etu ama khan NSCN-K tu people sob jane. Etu poila dukh kurise koa bi nohoi. Hoile bi ama khan tu kinika hoi kena government survive kuribo iman post ni thakise. Ama khan Myanmar thaka homoi te. Etia ahise kotha ki ki hoi kena business manu thakibi ki laga donation, taxation ki hoile bi, ai surrender ase, nadi thakibo, nadi thakibo. Ama khan etia loike finance position tu iman stable hua nai. Kile koile disturbance bishi, manu khan bi confusion. Kina sustain kuribo? Itu, no, no, itu tu ama khan kile koile tu poila itu pra bi kamti hoile bi kini hoikena survive kuribo, itu tu government hi jane. Itu tu eku bi komjor tu nohobo. Hoile bi ekta line te etia loike ama khan pandemic te corona pra ki ki dukh sukh hoile bi ama khan etia olop ki ki busy thaka homoi te itu tu chobo napara bi thakse. Aro ekta line te tu hoi apna hote ase. Alag faction tu di thakibi na di thakibi hoile bi ami etia tai khan position te bi saile tu pandemic koi kena ki ki laga nam pra kun kun hoile bi finance tu bhal ke operate kuribo para na hola. Itu pra iphale manu moto plan ti jabo koile tu government run kuribole napara digdar pai jai. Itu hisab ti na ki bhabise alag faction laga bhabina hisab ti bi. Hoile ama khan bi etia loike tu iman financially stable hua nai etia loike. Itu pra hi olop manu ke moto phale ki ki ti jabole tu iman hua nai, ami itu tu dikhi pa ase. Soon after taking oath as Punjab Chief Minister, Charanjit Singh Channi on Monday ordered a major administrative reshuffle. Senior IAS officer Hussain Lal has been appointed as Principal Secretary to Chief Minister in place of Tejveer Singh. Rahul Tiwari has been appointed as Special Principal Secretary, replacing Gurkirat Kirpal Singh, a close aide of former Chief Minister Captain Amarinder Singh. Channi was sworn in as the Chief Minister of Punjab on Monday. The three-time MLA from Rupnagar's Chamkaur Sahib is the state's first Dalit Chief Minister. On Saturday, after several rounds of parleys, Channi was selected for the post by the party high command following Captain Amarinder Singh's resignation. Amarinder Singh on Saturday submitted his resignation to State Governor Banwarilal Purohit following months of infighting between him and Punjab Pradesh Congress Committee Chief Navjot Singh Sidhu. This development came months before the 2022 Punjab Assembly elections. Pfizer COVID-19 vaccine is safe for children aged 5 to 11, confirms clinical trials result. Earlier, US drug maker Pfizer said that it aims to roll out smaller packages of the COVID-19 vaccine for public health departments and care providers by October, media reports said. Pfizer is working on smaller packing options, the drug maker said in a statement to CBS. The change can help increase the availability of vaccines in smaller, more rural areas and decrease the number of wasted doses. Currently, Pfizer mRNA COVID vaccine is available in two packages, one with 450 doses and another with 1,170. But the vaccine's cold storage requirement limits where and for how long they can be kept, making it challenging for smaller facilities to store high quantities of the vaccine without wasting doses. The US Centers for Disease Control and Prevention last month updated that immunization partners of the potential change, revealed a document obtained by CBS. Bahujan Samaj Party, BSP, Chief Mayawati called Charanjit Singh Channi's appointment as Punjab CM a poll gimmick. It would have been better if he had been appointed as CM earlier, she said. Channi's appointment as CM a few months ahead of the Punjab Assembly elections appears to be a poll gimmick, said Mayawati. She added that she has also come to know through media that the next Punjab Assembly elections will be fought under the leadership of a non-Dalit. This means that Congress still does not fully trust the Dalits, she said. सबसे पहले मैं हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएं देती हूँ, लेकिन ये बेहतर होता कि यदि कांग्रेस पार्टी पहले ही इनको पूरे 5 वर्ष के लिए यहाँ का मुख्यमंत्री बना देती, किंतु अब कुछ ही समय के लिए इनको पंजाब का मुख्यमंत्री बनाना, तो इससे तो ये लगता है कि ये केवल इनका कोरा चुनावी हथकंडा है, इसके सिवाय कुछ भी नहीं है। After Nationalist Socialist Council of Nagaland IM Chief Thuingaleng Muivah, President Q Tuku and other senior leaders met with the state's new interlocutor AK Mishra of the Intelligence Bureau at the police complex, Chumukedima in Dimapur today. The Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma will travel to Nagaland as centre resumes dialogue with Naga political talk groups. Sarma and his Nagaland counterpart Neiphiu Rio have been tasked by Home Minister Amit Shah to build a political way forward with the leaderships of Naga groups. Sarma, who is also the convener of the Northeast Democratic Alliance, NEDA, the BJP-led anti-Congress political platform with regional parties in the Northeast, is likely to meet the leadership of the NSCN-IM and NNPGs on tomorrow. To know more about the development, we have our reporter Deep Saikia over the phone with us. So Deep? Yeah. So as said, the Assam Chief Minister is supposed to come to Nagaland for the Naga peace talk to meet with the new interlocutor and also the NNPGs and NSCN-IM. So do you have any updates on this? Is it confirmed? Yeah, as per received from the reliable source, tomorrow the Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma will come to Nagaland for peace talk. They will meet the highest leader of NSCN-IM. Aru kali tai Chumukedimate ahi kine itu meeting jabo, meeting jai kine tate kiman din age pora Naga peace talk karne kineka kineka kotha jai ase, itu laga uporte nutun ekta initiative aru ki anibo government laga side pora ki ase, kile mane Himanta Biswa Sarma NEDA laga kiba bi ase North East te, itu pora tai Himanta Biswa Sarma aru tai laga political kunuba member khan loi kene kali Dimapur airport pahunchibo aru Chumukedimate itu officially itu ahi kine NSCN-IM laga dangor leader khan logote bohi kine khali peace talk karne kotha kora nohoi, border issue tate thakibo, kile mane Assam Nagaland te border issue to both state bisi din age pora suffer kori thakise, to itu laga uporte bi both state laga public to amicably itu border issue to lifetime karne khotom kori dibole ekta bhabana te ase. To kali janibo tai ki Assam government laga side pora ki ki offer, ki ki kotha loi kine Nagaland ke tai ahi kine tai khan ke dibo, aru Nagaland te bi kali etu analyze hoi kine keneka ki ki ase kali after meeting kora pisote he we will get the confirmation from the Himanta Biswa Sarma visit. So the Chief Minister will be coming alone, or will he be accompanied by any other political leaders? Still, we have not received any higher political leader will come along with Himanta Biswa Sarma. Only Himanta Biswa Sarma and some party worker will come tomorrow Dimapur. Aru tai khan itu aha tu Naga peace talk kiman din age pora ekta ekta issue jai thakise, politically hobi aru economically hobi. Nagaland te aji olop din age pora keneka NSCN IM hobi, dusra faction khan hobi, ceasefire te thaka khan to besi bhag leader logote kali officially tu ami khan etia tak etu kun kun logote tai bohibo etu tu olop pisote pabo. Hoile bi ahate confirmation ase, to kali morning te etu meeting ja pisote kineka ekta output ulabo etu tu after meeting Chumukedima te lua pisote ami khan etu janibo paribo ato. Do you also have any information on Himanta Biswa's, their objective to, you know, visit Nagaland? Yeah. Do you have any information on that? What are their objectives of tomorrow's meeting? Kali Dimapur te meeting thaka tu mainly border issue, peace talk with NSCN IM higher leader khan logote, aru tate officially itu Nagaland political structure aru political environment kile mane etia election jai ase to North East laga BJP ke establish kora one of the most senior leader ase BJP laga, to tate bohi kine not only for peace talk, takhan ahi kine border issue kiman din pora both state tu suffer kori thakise, itu laga upor te main preference thakibo koi kine reliable source pora janai dise. Aru kali morning te tai poncha pisote Dimapur te aru alag alag bi takhan government laga side pora ki ki scheme khan anibo itu peace talk karne aru keneka. India will resume export of vaccine against coronavirus disease COVID-19 under the government's Vaccine Maitri initiative from October 2021, the Union Health Ministry announced on Monday. India will be resuming export of vaccine under Vaccine Maitri in order to fulfill the commitment of India towards COVAX. In line with our motto, Vasudhaiva Kutumbakam, the surplus supply of vaccines will be used to fulfill our commitment towards the world for the collective fight against COVID-19, said Union Health Minister Mansukh Mandaviya. COVAX is co-led by Gavi, the Coalition for Epidemics Preparedness Innovations, CEPI, and World Health Organization, and aims at equitable distribution of COVID-19 vaccines, particularly focusing on the low and middle income countries. Till April end this year, India exported 66.4 million Covaxin and Covishield vaccine doses that included doses as commercial supplies, grants and supplies to the COVAX facility means for use in low and middle income countries across the globe. After rejoining the TMC, former Minister of State for Environment, Forest and Climate Change in the Union Cabinet, Babul Supriyo, said that the post-poll violence in Bengal was undesirable. Talking about joining TMC, he said, "I have not created any history by changing the party. A horde of leaders joined Bharatiya Janata Party from other parties before the West Bengal Assembly polls. There are resentments among the old leaders. BJP should ask them about their resentments." As per media reports, he also issued comments on the post-poll violence in West Bengal and said that it was not desirable. Supriyo further demanded compensation for all those who were affected by the post-poll violence. Former BJP member and Union Minister Babul Supriyo recently made headlines for his decision of leaving the party and joining the Trinamool Congress for continuing his political career. Now, he has shown his support and faith in Mamata Banerjee through his latest statement. Babul Supriyo insinuated that West Bengal Chief Minister Mamata Banerjee can be the face of India in the future. He said that Banerjee is one of the front runners for the post of Prime Minister in the nation in the 2024 Lok Sabha elections. As per media reports, Supriyo said, "I want that the captain of our party, Mamata Banerjee, becomes the Prime Minister in 2024. Opposition plays an important role in a democratic system. Nobody can deny the fact that Mamata Banerjee is among the top front runners for the prime ministerial post." Babul Supriyo was a former Minister of State for Environment, Forest and Climate Change in the Union Cabinet, but switched from BJP to TMC after the cabinet reshuffle. In August, he had said that he will keep functioning as an MP but will withdraw himself from politics. That's all we have for now. Keep watching Hornbill TV.